Ацы сахат Ирон театры сценӕйыл цӕуы спектакль «Он, она, оно, окно, покойник», зӕгъгӕ, ахӕм цымыдисаг ном ын цӕмӕй ис ӕмӕ ӕнӕуый хуссарирыстойнаг культурӕйы кусджыты куыд суазӕг кодтой, уый тыххӕй ныртӕккӕ аныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазджытимӕ. Абон нӕм ӕрбацыдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры директор Уалыты Мӕдинӕ ӕмӕ труппӕйы артист Мамиты Григорий. Уӕ изӕр хорз! Мадинӕ, куыд ӕй зонын, цӕуы спектакль Ирон театры сценӕйыл, уый тыххӕй ма нын радзурут. Театр, Ирон театры ныртӕккӕ сӕ спектакль «Он она окно покойник», Райкунье эксцентрикон комеди. Мӕнмӕ гӕсгӕ, куы рацыдыстӕм, уӕд зал уыд езаг, ӕмӕ сценӕмӕ кӕсджыты театрдзауты зӕрдӕтӕ ссардысты нӕ артисттӕ. Ӕмӕ куыд цӕттӕ кодтат уӕхи уыцы спектакльмӕ? Раст зӕгъгӕйӕ, уыцы спектакль у нӕ рагон спектакльтӕй сӕ иу, ӕмӕ мӕнӕ цалынмӕ нӕ ног агъуыстмӕ нӕ рахызтыстӕм, уӕдмӕ чи нӕма уыдис ӕлсӕг сӕттӕ, хӕудунӕй-иу ӕмӕ ир арӕзтам ардӕм рацӕуыны размӕ, Тузовтӕ тагъдгӕнгӕ ӕмӕ фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хорз рауад уӕддӕр. Григорий дӕумӕ фарста, цы уацмысы цавӕр роль ахъазыдтӕ ӕмӕ кӕцы уацмысы? Тӕрхъусау мын бирӕгъы хъазыдтӕн, бирӕгъы. Ахӕм роль мын исой мын дыккаг у, бирӕгъ роль тынг у ӕмӕ сывӕллӕттӕ тынг исын сӕ бон тынг зӕрдиагӕй нӕ айстой сывӕллӕттӕ ӕмӕ махӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыдис, кӕй ӕрцыдыстӕм ӕмӕ гыццыл нӕм сӕ зӕрдӕйы ахаст ис сывӕллӕттӕм, Ирыстоны сывӕллӕттӕм, уый равдыстам, нӕ бон куыд уыди, афтӕ. Мадинӕ, загътай, ног агъуыстмӕ рахызтыстут. Уый мӕнӕ ног цалцӕггонд, ног арӕзт театр чи у, уый. Уый тыххӕй дӕр ма бӕлвырддӕр радзур. Нӕ ног агъуыстмӕ мах ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм дӕргъвӕтин рӕстӕг, 14 азы дӕргъы, 14 азы размӕ нӕ театр басыгъд. Мӕ фарон августы 13 азы размӕ та нын арӕзт ӕрцыд ӕмӕ гом ӕрцыд мӕнӕ ацы театр. У диссаджы театр, Цӕгат Кавказы ахӕм театр никӕмӕн и, ӕмӕ нӕм чи фӕуазӕг вӕййы, ӕрӕджы нӕм мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны труппӕ уыдис гастрольты, уыдоны зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыдис ӕмӕ нӕм тӕхуды фӕкӕнынц. Мӕн дӕр стыр ныфс ис, ӕмӕ джын артисттӕ сӕ ног рольтимӕ, ног зардимӕ бафсӕддзысты кусынӕй ӕмӕ театрзауты зӕрдӕтӕ дӕр рухс кӕнджысты. Артисты ног рольтӕ кӕнӕм. Григорий, цавӕр ног рольтӕ дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы? Ног роль мӕм ис Исахъы Годжызаты Исахъы спектаклы пьесӕйы хъазыстӕм Хъӕцмӕзты Фатимӕйы ӕвӕры, уым ус ӕз ус нӕ курын, ахӕм йӕ ном у ахӕм, ӕз ус лӕппуджынӕн кӕсы ус нӕ куры. Иу уый мӕ уый дыккаг у, уый размӕ нӕм Фатимайы премьерӕ уыдис, уым Джамбулаты роль ахъазтӕн дыккаг составы. Уый дӕр ассӕдз ӕмӕ мӕнӕ уый та дыккаг. Ис нӕм сӕв нӕм стӕр куыст, уской нӕм сӕвы мӕ Хуыцауы фӕрсывӕдчигӕн ноджыдӕр ӕндӕрхуызон фылдӕр, рӕсугъддӕр, цымыдисондӕр спектакльтӕ нӕм ис. Вӕдчигӕн. Бафтауын мӕ фӕнды Мурат дӕ хорзӕхӕй. Григорий хӕст кӕронмӕ нӕ жужабон аргъау куы уыдис тӕрхъусамонд, уӕд ын диссаджы интерактив рауади сывӕллӕттимӕ. Уымӕн ӕмӕ афтӕ диссаджы бирӕгъ вӕййы, ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ сӕ зӕрдӕтӕ фӕисынц ӕмӕ уый куыд журы, уымӕн ныхмӕ фӕжурынц. Мӕнӕ хъандзал йӕ хъустыл лӕууыди, раст зӕгъгӕ, диссаджы истӕй ракодтой. Ер Григорий, цӕмӕй уӕлдайдӕр сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ фӕцӕуай, уый куыддӕр, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл зындӕр у, афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Нӕ. Цӕуынӕ? Махсӕн ӕртӕ сывӕллони. Мӕ зонун сӕ хъӕуы. Мӕнӕ куд хӕзор сын къофет дӕтты, цымӕн дӕ хъуыддаг сараздзысты, уым та сын хъӕуы ӕрмӕстдӕр дӕ зӕрдӕ раттын. Мӕ сӕм сӕ зӕрдӕ бахудай, сӕ зӕрдӕ, сӕ дӕ зӕрдӕ сын куд раргом кӕнай, фӕстӕмӕ дӕм афтӕ ӕззурджыст мӕ хабонӕччигӕн уи усы винысон уыдис мӕ сӕгӕй дӕр гыцъыл иохысыстӕм рольтӕ. Уымӕн мӕ афтӕ сывӕллӕттӕ гӕппӕввонг уыдысты, цӕмӕй уыдон дӕр спектаклы хайад райсой, мӕ уыдон дӕр усы сӕрдӕй асӕрой. Бирӕ уыди, нӕ? Бирӕ уыдис мӕ роль, мӕ тӕрхъусы дӕр уыдафтон мӕ барсукы лӕппыны дӕр, сӕлавыры лӕппыны дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр зрителтӕ кӕдунсты гыццылтӕ уыдон кӕмдӕр измӕ Димойы сӕр уый томана адӕмон артист кӕсы, нӕ сӕрыл рохӕсыдысты мӕ ӕвӕццӕгӕн кӕмдӕр не вворсдӕр уыдысты мӕ уыдис ахӕм мӕ мах журӕм зӕны зуджнӕн ерын подчох, сырдты подчох, зӕн орсташы у. Мӕ сывӕллӕттӕ нӕйы. Зӕгъын, уой мӕ афтӕ кодтам, иу авд хатты мӕ бынты фӕстагмӕ ахӕм хъӕллист кодтой сывӕллӕттӕ мӕ зӕнтӕ къултӕ ныккалдысты. Ну, дзӕбӕх уыдис, тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты. Алы бон дӕр сӕм хъазиккам. Уый тыххӕй ма мӕ фӕнды бафӕрсын, Цӕгат Ирыстойнаг театруарзджытӕ хорзӕй уыл сӕмбӕлдысты, уӕдӕг дӕр ӕй загътат, уӕ зӕрдӕмӕ нӕм фӕцыди. Хъавут ма ногӕй ардӕм ӕрбацӕудзыстут ма нӕм? Хъавӕм алы бон дӕр. Нӕ директор куыд зӕгъы, афтӕ. Абон мӕнӕ изӕры шы спектакль ӕвдисӕм ӕртӕккӕ шы спектакль шы уый райдианы размӕ нӕ худрук дӕр куыд загъта, афтӕмӕй тынг нӕ фӕнды. Мах фӕнды сӕгаты мӕ хуссары хсӕн сӕг интеграци уа, сӕг хӕларон ахастытӕ, ӕфсымӕрон ахастытӕ нын уой, ӕмӕ театртӕ аивады дуне баиу кӕнын у иттӕг ахсджиаг махӕн. Ӕмӕ нӕ зӕрды ис афтӕ мӕнӕ ен уолофтӕ разведкӕйы хуызы дыууӕрдӕм кӕрӕдзимӕ ӕвдыстам уазӕгуаты, фӕлӕ нӕ фӕнды афтӕ къуырийы бӕрц гастрольты рсӕм, ӕвӕццӕгӕн уый фӕззӕджы удженискӕнӕн. Уымӕй дарддӕр ма Кулоты Владиславимӕ дӕр ныхас кодтам абон, дарддӕры плӕнттӕ нын ис, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй иумиаг проектты хайад райсӕм, нӕ уыдон тынг иу кӕнынц адӕм ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыдысты театрзаутӕн дӕр, иумиагӕй адӕмӕн дӕр ӕхсызгон. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Цӕгат Ирыстон нӕ, фӕлӕ ма канд ӕндӕр республикӕтӕ дӕр уыдонӕн дӕр гӕнӕн ис, нӕ? Ӕндӕр Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр кӕд йӕ сезон рӕгмӕ райдыдта, уӕддӕр активонӕй бавнӕлдта йӕ театралон сфӕлдыстадмӕ. Ныртӕккӕ мӕнӕ къуыримӕ ӕрдӕгы фӕстӕмӕ мӕ гӕсгӕ нӕ сӕуӕм Луганскмӕ госпожа Удача фестиваль ӕмӕ Адыгея ӕмӕ Майкопмӕ, уым та нӕ труппӕйы иннӕ хай дӕр хайад райсджын гастрольты. Ӕмӕ уый фӕстӕ дӕр нын плӕнттӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, активон аивадон сӕрдӕй. Организатор гуцалан бофтоджнана мӕнӕ фӕнды ӕршӕун ви адун бынӕттон театр ныччо мохмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъомӕ сӕуӕм, уымӕн ӕмӕ кӕд мох журам иу Ирыстоныл, иу адӕмыл, иу ӕвзаг ӕмӕ иу аивадыл, уӕд ӕвӕццӕгӕн махӕн уый хъуамӕ стыр диссаг нӕ ма уаид, мӕ мӕнӕ мах ардӕм ӕрцыдыстӕм, махӕн ам хъуамӕ уаид, куыд мӕнӕ Чъребайӕ Къуайсамӕ ныццыдыстӕм, Зӕджыхъӕуӕй Беслӕнмӕ ныццыдыстӕм, Зӕджыхъӕуӕй Чъребомӕ ныццыдыстӕм, афтӕ хъуамӕ уаид, уымӕн ӕмӕ стӕм иу Ирыстон, иу ӕвзагыл, ну, иу адӕм стӕм, уым ныхас дӕр, интеграцион ныхас кӕс ӕвӕццӕгӕн дӕр гыццыл йӕ планыл нӕу, мӕнмӕ уый дӕр хъуамӕ ма уаид. Абон театр ӕрхизын ӕмӕ мын иу сылгоймаг у, мӕ уазӕгдон дӕр, зӕгъын, нӕ. Фӕсхохӕй ӕрцыдтӕ. Зӕгъӕн, иу горӕтӕй иннӕ горӕтмӕ ӕрсыдтӕн Ирыстоны. А, бамбӕрстон, дам, дӕ бамбӕрстон. Афтӕ хъуамӕ уаид. И фарста ма уын ратдзынӕн ӕр Хуссар Ирыстоны аивад, сфӕлдыстад цавӕр ӕмвӕзадыл и сымахмӕ гӕсгӕ? Рӕзы? Григорий, рӕзы нӕм аивад? Иумиагӕй. Ӕвӕццӕгӕн рӕзы, уымӕн ӕмӕ ӕд ӕппӕлын ныхасӕн нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ нӕ президент чи уый, уый алцыппӕт дӕр куыд йӕ бон у, ӕвӕццӕгӕн афтӕ уый цыдӕр рӕстӕг дыууын фунджазы мидӕг мах уыцы кадртӕ нӕ хъомыл кодта, уымӕн ӕмӕ бӕрӕг аххосӕгтӕ ма хӕст хабӕрттӕм гӕсгӕ махӕн уымӕ дӕр нӕ аивадмӕ нӕ не вдӕлдис, уымӕн ма афтӕ вӕй алхатт дӕр ӕмӕ ныр та сабыр сӕр нӕм ис, 10 азы дӕргъы, 11 азы дӕргъы ӕмӕ цъусгай уыцы кадртӕ дӕр хъомыл кӕнӕм, театр дӕр уӕд иу размӕ цыд ахӕм стыр театр бакодтой, уӕд ӕм дӕр сывӕйы киностуди дӕр фӕзындис, сывӕллӕттӕн дӕр театртӕ фӕзындис, театр юного зрителятӕ. Алыхуызонӕй цъусгай-цъусгай размӕ афтӕ нӕ, куыд мӕ фӕндид мӕн. Фӕлӕ фӕлтау цъусгай-цъусгай мӕ дарча, нӕ фӕлтау виппайды мӕнӕ хайунг. Сӕу размӕ мӕ ныфс ис иумӕ Цӕгат Ирыстон, Хуссар Ирыстон, мах иуылдӕр артисттӕ кӕд уынысты иууылдӕр кӕрӕдзийы нӕм алы концертмӕ, уырдыгӕй нӕм арӕх не рцӕуынц, нӕ сӕм фӕзурынц раст зӕгъгӕ. Фӕлӕ ахӕм артисттӕ махмӕ Чъребайы, Цхинвалы вӕййынц тынг арӕх, иуылдӕр сӕ зонынц, иуылдӕр сӕ адӕм уарзынц. Концерттӕ нӕм куы вӕййы, уӕд ам артисттӕ дӕр виппайды ӕрцӕуынц, мӕнӕ сӕм абон фӕзырдтой, сомы ӕрцыдысты. Мӕ мах нӕхи уровеныл ӕмгуыстад кӕнӕм, мӕ ницы сахастӕ, цӕмӕй иумӕ цъусгай-цъусгай размӕ, хорз фидӕнмӕ аивады хаххыл ссӕуӕм. Бузныг уын зӕгъдзынӕн, Мадина Григорий, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут абон. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдӕмӕ та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуат уыдысты Хуссар Ирыстонӕй минӕвӕрттӕ.